Ini tindak lanjut dari kegiatan saya yang ini, kegiatan yang alatnya sering macet-macet. Nah, hari ini mumpung saya ada waktu, saya akan periksa apa masalahnya pada alat saya. Nanti saya bongkar total apa yang terjadi. Sebelum membongkar, saya tes dulu stop kontak saya dengan alat lain, apakah yang bermasalah stop kontaknya atau memang alat saya yang bermasalah. Setelah dites dengan alat lain, ternyata stop kontak normal. Berarti ini yang bermasalah pada mesin saya. Jadi nanti akan saya bongkar. Ini mesin saya sendiri, jadi kalau seandainya tidak jadi pun tidak akan ada yang memarahinya, karena ini alat saya sendiri. Kalau seandainya rusak, hancur, kita rongsokkan ke tukang loak. Nah, seperti inilah mengatasinya. Alat saya harus selalu di toko-toko. Nah, tapi kalau seperti ini terus ya bisa merusak reputasi pertukangan ini namanya. Makanya saya coba akan membongkarnya. Siapa tahu ada yang bermasalah di dalamnya, jadi bisa mengetahuinya. Nah, kita siapkan alat-alatnya. Ini ada kunci T ukuran, terus ada obeng test pen, obeng biasa, kemudian tang. Nah, sebelum melepas ini baut, kita cabut dulu stop kontaknya terlebih dahulu supaya aman. Siapa tahu nanti menyala mendadak kalau tidak dicabut. Lepaskan pisaunya, rimnya. Nah, sini ada benang membelit pada asnya. Setelah benang dilepaskan, ternyata mesin begitu dinyalakan langsung bisa. Tetapi tidak mungkin cuman karena benang itu mesin bisa macet, karena mesin ini berkekuatan 700 watt. Masa dengan benang segitu dia tidak mampu untuk memutarnya. Jadi karena penasaran, saya bongkar mesinnya supaya tahu lebih dalam apa yang terjadi. Nah, ini namanya angker. Sepertinya angkernya masih normal, tidak ada yang lecet, semuanya masih bagus, bearingnya masih bagus. Kemudian itu sepulnya juga masih normal, bagus. Ini angkernya saya bersihkan dengan tisu. Walaupun ini alat-alat kasar, sekali-kali dibelai dengan alat-alat lembut supaya dia mendapat perhatian. Kita bersihkan sampai bersih. Sebetulnya masih bersih, sama karena udah dibongkar sekalian aja dibersihkan. Nah, ini kumparan sepulnya juga saya bersihkan, tapi karena masih di dalam, bersihkannya sebisanya. Biar lebih mudah, kita lepas dulu. Pertama lepas dulu coolnya supaya tidak nyangkut nanti. Ini cool 1, coolnya masih bagus karena waktu kerja kemarin baru diganti yang baru. Cool 2-nya kita tengok apakah dia pecah atau sudah habis. Nah, cool 2-nya pun masih normal. Sekarang tinggal mengeluarkan kumparan spoolnya. Kita lepaskan kabel yang
konekkan ke cool. Kita lepaskan skrup penahan spoolnya. Nah, lepaskannya seperti ini, baru kita nanti kalau susah diketokkan ke bawah biar dia mudah ketokkan seperti ini pelan-pelan, jangan sampai dia keluar total, karena kalau keluar nanti kumparan kabelnya bisa terkena lantai dan tergores. Nah, ini sepertinya konektor pada spoolnya ada yang sudah putus, jadi mungkin ini antara nyaut dan tidak nyaut kalau dipakai, makanya dia sering macet. Yang putus kita cangkok dengan kabel. Ini ada kabel LAN. Kabel LAN ini isinya tembaga kecil tapi kuat. Nanti akan saya buat semirip mungkin dengan kumparan yang ada pada konektor spoolnya. Kita lepaskan dulu pembalut kabelnya, lalu kita nanti akan buat seperti kumparan, atau setidaknya bisa terkonek antara kabel utama dengan kumparan pada konektor spoolnya. Nah, seperti inilah hasilnya konektor yang kita buat. Setelah itu pada kumparan spool dan anker saya akan olesi dengan lem epoksi. Kalau ada clear, sebetulnya enak menggunakan clear motor atau cat pilok. Karena di sini tidak ada, makanya saya menggunakan lem epoksi. Sebetulnya lem ini fungsinya untuk kayu, untuk menyambung kayu. Tapi lem ini pun tahan terhadap panas dan air, mampu menahan panas sampai 200 derajat Celcius, sementara mesin ini hanya mengeluarkan panas sekitar 80 derajat Celcius. Jadi menggunakan lem ini saya rasa cukup aman. Mengolesi lem ke kumparan ini bertujuan untuk supaya kabel kalau ada yang lecet bisa tertutup kembali, jadi bisa menghindari dari konsleting listrik, jadi mesin kita nanti tidak mudah terbakar kalau panas. Setelah semua kumparan tertutup lem, seterusnya saya jemur supaya lem cepat kering. Sebetulnya kalau ada mesin blower bisa di blower, itu keringnya akan lebih cepat lagi.
Sekarang tinggal mengelem bagian angkernya. Sebelum dilem, terlebih dahulu dibersihkan dulu debu-debunya kalau ada yang nempel. Kemudian dibatasi dengan plastik antara kabel kumparan dengan angkernya supaya pas mengelem tidak terkena bercak lem. Karena kalau terkena bercak lem bisa mengganggu kinerja dari angker tersebut. Itu kalau menurut saya. Tapi kalau menurut kawan-kawan belum tentu sama seperti pendapat saya. Angker ini pun sama, setelah dilumuri semua dengan lem, kita jemur ke tempat panas supaya mudah kering. Sambil menunggu lem kering, kita kumpulkan dulu alat-alat tadi supaya nanti mudah mencarinya. Yang ini cool, ini tutup coolnya, ini skrup penahan spool, yang ini baut casing, ini perpak, ini ring pisau, kemudian itu baut pisau, itu pisaunya. Nah, kita kumpulkan supaya nanti mudah mencarinya. Kita tengok sudah kering atau belum lemnya. Setelah kering kita tengok kembali. Nah, ternyata ini kabelnya ada yang lecet, kabel utama dari saklar ke spool ini ada yang hampir putus satu. Jadi nanti kita putus total seluruhnya lalu disambung kembali. Ini kabel yang tadi sudah kiwir-kiwir kita putus saja, nanti disambung kembali supaya lebih terkoneksi dengan baik. Ini proses penyambungan. Kita lepaskan dulu bungkus kabelnya, lalu kita sambungkan seperti menyambung kabel biasa atau sesuai dengan teknik sambung masing-masing. Nah, sini biar lebih kuat saya tambah dengan solder. Sebelum disolder, timah saya olesi dulu dengan plug supaya mudah lengketnya. Ini proses penyolderan supaya hasilnya lebih kuat kalau disolder. Setelah disolder lalu kita bungkus dengan solasi supaya tidak menyetrum atau supaya lebih aman. Kalau sekiranya satu solasi belum cukup atau belum meyakinkan, kita tambah lagi solasinya supaya lebih aman lagi. Nah, sekarang tinggal perakitan ulang atau memasang ulang spool ke tempat dudukannya. Kita kencangkan skrup penahannya.
Kita pasangkan pertaknya, kemudian kita masukkan angkernya. Nah, kira-kira nanti bisa menyala atau tidak ini mesin. Mudah-mudahan setelah kita pasang bisa beroperasi dengan normal mesinnya. Nah, kita pasang dulu baut casingnya, pasang satu-satu, jangan terlalu kencang dulu. Setelah semuanya terpasang baru kita kencangkan masing-masing skrup. Sekarang pasang lagi coolnya. Jangan lupa cool satunya juga dipasang, nanti kalau sebelah aja yang pasang jadi gawe, malu-maluin namanya. Pas dites nggak bisa, ya wis ini. Setelah cool terpasang semuanya, sekarang coba saatnya pengetesan. Kita colokkan dulu listrik ke listrik, coba. Nah, ternyata bisa. Coba kita letakkan pada posisi bermacam-macam posisi, ada tegak, ada miring, seperti posisi normal. Sekarang kita tes menggunakan pisau. Sebelum masang pisau, kita cabut dulu, colokkan pada stop kontak supaya aman. Kita pasangkan pisaunya, pasang bautnya. Jangan lupa dikencangkan menggunakan kunci 10. Nanti kalau tidak dikencangkan, pas berputar pisaunya melanting mengenai orang lain atau benda lain, bisa berbahaya. Nah, sepertinya sudah bisa digunakan. Sekarang tes untuk motong kayu, ternyata bisa. Kita tes untuk membelah, apakah dia macet lagi. Ternyata begitu saklar ditekan langsung bisa berputar. Kemarin setelah mau dipakai lagi dia tidak bisa. Sekarang sudah normal kembali. Berarti perbengkelannya berhasil.